The 8th session of the 13th Nagaland Legislative Assembly, NLA to aji Kohima te shuru kuribole ase, aro etu session tu August 5th, 2021 tak thakibole ase. Nagaland Legislative Assembly Secretariat officers aro staff khan pra koi ase ki this assembly session tu strict kuribo koi ase, aro etu bi standard operating procedures, SOPs khan tu thik pra follow kuri kena he assembly tu lobo kuishe. Tate aro Dr. PJ Anthony, Commissioner and Secretary NLA pra inform kurishe ki non-vaccinated manu, including dangor sap khan bi advance COVID-19 swab test tu already kuri lishe koina janaishe. Tai pra aro bi kuishe ki first dose vaccine mari kena thaka khan tu assembly te ahe time te vaccination certificate tu dhuri kena ahibi kuishe. Turkey country laga Health Minister Fahrettin pra Monday laga din te kuishe ki wildfire pra atta manu ke morai dishe koi ase, aro kam se kam 864 manu ke injured kuri dina ase kuishe. Turkey country te etu jungle khan jule tu 28 July 2021 laga din te shuru hoishe, aro itya tak bi jui tu mutabole napare na ase kuishe. Tate Turkish Forest Ministry khan pra koi ase ki tai khan pra kam se kam 1000 opor ghor jui pra affect kuri kena thaka khan ke safety jaga te loi jai kena ase kuishe. Deputy Commissioner of Dimapur aro Kohima pra inform kuri ase ki Kohima aro Dimapur te odd even system tu aro bi extend kuri dishe koi ase, aro this time tu 18 August 2021 tak kuri dishe. Tate Monday, Wednesday aro Friday laga din te odd number day ase, aro Tuesday, Thursday aro Saturday laga din te tu even number laga din ase. Union Education Minister Dharmendra Pradhan pra Monday laga din te kuishe ki the University Grant Commission, UGC khan pra 24 fake institution dhuribole parishe kuishe. UGC khan pra etu fake institution khan dhure tu students, parents aro general public khan pra complain kure piche te he dhuribo pare la ase kuishe. Tate etu 24 fake institution te Uttar Pradesh te atta dhuribole parishe, Delhi te satta, Odisha aro West Bengal te duita, Karnataka, Kerala, Maharashtra aro Pondicherry te one each dhuribole parishe kuishe. Tate ami screen te institution laga naam tu dibole ase, apni khan tate pra sai libi. Monday laga din Assam te Criminal Investigation Department, CID khan pra Enforcement Inspector of Dhubri Ariful Islam ke arrest kuri lishe. Tai khan pra kuishe ki etu inspector tu truck drivers khan logote pra poisa loi thake kuishe. Etu Inspector Islam pra 126 truck drivers khan logote poisa luishe koi ase, aro kam se kam 20 lakhs opor etu drivers khan logote pra collect kurishe koi ase. Etu ekla nohoi kena officials khan pra koi ase ki tai poisa collect kuri na thaka te pra 1 lakh tu Chief Minister of Assam Relief Fund te donate kuri kena thakishe kuishe. Animal rights activist khan pra Monday laga din te kuishe ki Andhra Pradesh Lingapalem bosti te panchayat officials khan pra kam se kam 300 opor kuta ke poison inject kuri kena morai dishe koi ase. Khobor te ahi ase ki etu bosti laga panchayat officials khan pra street dogs khan tu tai khan laga bosti pra completely khatam kuri dibo nimite poison tu inject kurishe kuishe. Animal rights activist khan pra etu bosti te visit kurishe koi ase, aro tai khan pra enika kuta bishi muri kena dikhe tu ekdam asurit lagishe kuishe. Tate police khan pra etu panchayat laga secretary aro sarpanch taijon laga opor te case tu registered kuri dishe koina khobor tu janaishe. Monday, 2nd August 2021, Nagaland la COVID report te 59 COVID positive cases paishe. Tate Mokokchung pra 18, Kohima aro Dimapur te 14 each, Peren te three, Longleng, Mon, Tuensang, Zunheboto te two each, aro Kiphire, Wokha te one each. Aro 94 COVID positive patient recovered hoishe, tate Kohima 35, Peren te 21, Mokokchung te 12, Dimapur te 10, Wokha te nine, Mon te four, Longleng te three. Tate aro charjon manu COVID bimar morishe koina khobor tu janaishe.